Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Profi rhagdybiaeth ar gymedr y sampl gyda gwerth P. Y camau allweddol wnaethon ni ar gyfer profi rhagdybiaeth gan ddefnyddio gwerth P. Gwelon ni hwn yn y fideo blaenorol. Felly i ddechrau, oedd eisiau diffinio'r newidynau. Wedyn, cam 1 oedd datgan H0 a H1. H0 oedd y rhagdybiaeth 0 a H1 oedd y rhagdybiaeth arall. Disgrifio'r ystadegau'n brawf a rhoi ei ddosraniad gan dybio bod H0 yn wir. Nodi lefel arwyddocâd y prawf ac os yw'n brawf un cynffon neu dau gynffon. Un cynffon os ni angen profus drwy'n mynd yn fwy neu yn llai, a dau gynffon os ni ond am gweld os oes newid wedi bod. Cam 4, cyfrifo gwerth P y prawf. I ddod o hyd i'r gwerth P, byddwn ni'n cyfrifo'r tebygolrwydd gan dybio bod H0 yn wir o gael canlyniad sydd yn y cynffon wedi'r gwerth arsylwedig neu llai na'r gwerth arsylwedig. Os ni angen yn fwy na, ni moyn mynd uwchben y gwerth arsylwedig i weld os y cynffon yn fach, neu os ni angen gweld os yn llai na, ni'n mynd i slaw y gwerth arsylwedig i weld os yw'r cynffon yn fach. Os yw'n brawf un cynffon, y tebygolrwydd yma yw'r gwerth B. A os yw'n brawf dau gynffon, bydd rhaid llosi'r tebygolrwydd gyda 2 i gael y gwerth P, achos ni angen y 2 gynffon. A cam 5, defnyddio'r gwerth P i ddehongli'r prawf ynghyd destun y problem. Felly, os yw'r samplau o n hap a'r sylwad yn cael ei cymryd o boblogaeth sydd wedi dosrannu yn normal gyda chymedr myw ac amrywian sigma sgwâr, ac x bar yw cymedr y sampl ni wedi dewis, bydd x bar, pob x bar ni wedi dewis, wedi ddosrannu normal, gyda chymedr myw, yr un cymedr, ond gyda gwiriau safonol sigma, sef y sigma gwreiddiol, rhannu dy ail isradd y nifer sydd yn y sampl, neu'r amrywian sigma sgwâr dros n. Felly hwnna'n bwysig i gofio. Hynny yw, mae x bar, sef cymedr unrhyw sampl, wedi ddosrannu normal gyda chymedr myw ac amrywiant sigma sgwâr dros n, y sigma o'r gwreiddiol. Enghraifft, os yw peli tennis o gwneithurwr penodol yn cael ei gollwng o uchder penodol a mesuri'r yr uchder h centimetr, mae'r peli yn adlamu, a mae gan h y dosraniad n 40 9.5 disgwario. 40 yw cymedr 9.5 disgwario yw'r amrywiant, neu 9.5 yw'r gwiriau safonol. Mae sampl o 60 pel o gwneithurwr arall yn cael ei gollwng o'r un uchder a chymedr uchder adlamu'r a sampl yw 37.8 cm. Gan dybio bod y gwiriad safonol yr uchder adlamu o'r 2 gwneithurwr yr un peth, darganfyddwch os oes na dystiolaeth ar lefel 5% bod gan y peli o'r ail gwneithurwr gymedr adlamu'n is na peli o'r gwneithurwr cyntaf. Felly, mynd trwy'r camau i weld beth sydd gyda ni'n neud. Felly, diffinio'r newidynau. Felly, myw yw cymedr uchder adlamu'r peli o'r gwneithurwr cyntaf. Felly, myw yn 40. Datgan H0 a H1. H0 yw bod myw yn yr ail un, a mynd i fod yn 40, yn erbyn yr rhagdybiaeth arall bod myw yn llai na 40. Disgrifio'r ystadeg yn braf a rhoi ei dosraniad gan dybio bod H0 yn wir. Tybio bod dim newid. Yw hwnna yn golygu? Felly H gyda bar ar y top, H bar, yw cymedr uchder adlamu y 60 pel o'r ail gwneithurwr. A wedyn os yw H0 yn wir,
bydd h bar yn dosrannu normal gyda gymedr 40 ac amrywiant 9.5 di sgwario rhannu dy 60 sydd yna'n sampl ni. Nodir lefel arwyddocâd y prawf ac os yw'n brawf 1 cynffon neu 2 cynffon. Felly mae fe'n brawf 1 cynffon a maen nhw wedi dweithio ni taw 5% yw e. Mae fe'n 1 cynffon achos ni angen gwybod os yw'r cymedr adlamu'n is na'r peli eraill. Felly 1 cynffon, ni'n nes lawr. Cyfrifo gwerth P y prawf, felly cymedr H yw 40 a'r gwiriau safonol yw 9.5 rhannu ail isradd 60. Felly y gwerth P gant a 1 ochrog yw yw'r tebygolrwydd o H bar yn llai na 97.8. Ydy ni digon eisiau lawr ar y cynffon i weid bod yna gwahaniaeth. Felly, ni'n edrych hwnna lan ar y cyfrifiannell. Cofiwch, dyna'ch cymedr chi, dyna'ch gwiriau safonol chi, dyna'ch ffin uchaf chi, a'ch ffin isa chi bydd 40 minus 5 gwaith y gwiriau safonol. Os chi'n cofio, mae angen 2 ffin i ddefnyddio'r cyfrifiannell a gewch chi'r ateb yna yn dod mas. Defnyddio'r gwerth P ddehongli'r prawf yng nghyd-destun y problem. Felly gan bod y prawf yn 1 cynffon, mae gwerth P yn llai na 5%. Mae yna dystiolaeth gref i wrthod H0 a cadw H1. Ond mae rhaid ni weid hwnna'n cyd-destun y broblem. Mae yna dystiolaeth gref fod y gan y peli o'r ail gwneithurwr gymedr sy'n llai na yr rhai o'r gwneithurwr cyntaf. So, unwaith chi wedi penderfynu os ydyn ni'n cadw H0 neu cadw H1, wedyn mae angen gosod yr dehongliad yng nghyd-destun y problem. Enghraifft arall. Mewn ffatri mawr, mae amser i weithiwr cwblhau tasg wedi ddosrannu normal gyda chymedr 116 eiliad ac amrywiant 68.9 eiliad wedi sgwario. Cyflwynwyd cynllun hyfforddi newydd ac wedi hyn amserwyd hap sampl o 85 gweithiwr oedd wedi derbyn yr hyfforddiant newydd. Amser cymhedreg y sampl oedd 117.6 eiliad ac awgrymwyd y sampl bod dim llawer o wahaniaeth yn amrywiant yr amseroedd. Darganfyddwch os oes tystiolaeth gryf iawn yma i awgrymu bod newid yn cymedr yr amser i gwblhau'r tasg. Felly, mynd trwy'r camau unwaith eto, diffinio'r newidynau, mew yw cymedr yr amser i gwblhau'r dasg gan weithiwr sydd wedi ymgymryd ar hyfforddiant newydd. Felly datgan H0, H1. So H0 yw bod mew yn mynd i fod yn 116, fel y gwreiddiol yn erbyn bod mew ddim yn 116. Bod dim newid wedi bod yn amser cwblhau'r tasg. Felly mae e'n ddwy ochrog, ddwy gynffon gyda fe. Disgrifio'r ystadeg yn braf a rhoi ei ddosraniad gan tybio bod H0 yn wir. Felly, T bar, yr amser, time, T bar yw'r cymedr yr amser i gwblhau'r dasg gan y sampl o 85 sydd wedi cwblhau'r hyfforddiant newydd. A bydd T bar wedyn, os yw H0 yn wir, yn amrywio gyda'r cymedr y sampl yr boblogaeth gwreiddiol a gwiriad safonol 68.9 neu amrywiant 68.9 rhannu dy nifer y sampl 85. Felly, nodi lefel arwyddocâd y prawf ac os yw prawf 1 cynffon neu 2 cynffon. Wel, ni angen tystiolaeth gryf iawn am hwnna awgrymu 1%. A bod hyn yn bod newid yn y cymedr, felly mae'n 2 gynffon, prawf 2 gynffon. Cyfrifo gwerth P y prawf, felly mae T bar gyda ni a mae gymedr yn 116 a'i wiriau safonol yn ail isradd 69,
68.9 dros 85. Felly gwerth P yn mynd i fod 2 waith y tebygolrwydd bod T bar yn fwy na. Pam ni'n dewis fwy na? Achos mae 117.6 yn fwy na'r cymedr, felly ni angen, o dwi wedi digon pell o'r cymedr i greu gwahaniaeth. Felly ni'n mynd yn fwy na, ni weld os y cynffon yn fwy na hwnna. Felly chi'n edrych 117.6 yw'r gwylod, yr ucha bydd 116 plus 5 gwaith y gwired safonol, dyna beth yw diwedd y tebygolrwydd, a wedyn ni gyda'r gwired safonol yna a'r cymedr yna, a wedyn ni'n cael llosi hwnna gyda 2, a ni'n cael 0.0755 o'r cyfrifiannell. Dehongli'r gwerth P yma, defnyddio'r gwerth P i ddehongli'r prawf yng nghyd-destun y broblem. Felly, gan fod y prawf yn 100, ac mae'r gwerth P yn fwy na, bell yn fwy na, 0.01, does dim tystiolaeth gryf iawn i wrthod H0. Felly, dim tystiolaeth gryf bod yr hyfforddiant newydd wedi newid ar amser cymedreg i gwblhau'r tas. Cofiwch unwaith chi wedi penderfynu pa un chi'n dewis, yr H0 neu'r H1, chi'n goffod ysgrifennu fe ynghyd destun y broblem. Fel does na ddim llawer o newid wedi bod. Cwestiwn i chi nawr, a mae'r ateb yn dilyn wedyn, felly darllenau fe mas, gallwch chi ddal y fideo a wedyn gweld os chi'n cael yr atebion i weithio. Ar ôl blwyddyn o dyfiant, mae gan taldra egin blanhigyn coeden penodol dros rhaniad normal gyda chymedr 38 cm a gwired safonol 2.8 cm. Mae Fred Greenfingers wedi bod yn arbrofi gyda triniaeth cwrtaeth newydd a'r sampl o 40 o egin blanhigion. Ar ôl blwyddyn o dyfiant, roedd gan y planhigion hyn taldra cymedreg 38.9. 38.9. Defnyddiwch brawf gyda gwerth P i benderfynu a oes tystiolaeth gryf rhwng 100 a 500, bod y driniaeth newydd hon wedi arwain at cynnydd, cofiwch y gyr, chi'n edrych am gyrau yn y cwestiwn yma, cynnydd yn haldra cymedreg y planhigion ar ôl blwyddyn o dyfiant. A pa dybiaethau sy angen i chi gymryd mwyn cynnal y prawf hwn. Felly, daliwch y fideo, atebion yn dilyn nawr. Felly, dyna beth o'n i wedi cael, a mae eisiau chi feddwl pa dybiaethau sy angen hefyd. A dyna ddiwedd yr fideo yma ar profi rhagdybiaeth ar cymedr y sampl gyda gwerth P.